Komo preparashon i selebrashon di Kristu Rei di aña aki i realmente mi ta kere ku e predikashi mester ta mas kortiku pasobra nos a skucha hopi mensahe durante e kaminda di proseshon, bèrdat? Asina ku ya algun ta kansá, pero di tur manera mi ke laga un pensamentu pasobra tur aña fiesta di Kristu Rei ta un manifestashon kristian katóliko popular i semper bai ta manera un komienso, un kuminsamentu di un etapa nobo, un aña ku nos ta kuminsá otro siman, pero ku Dios ke ya awe ta konkluí un aña pastoral, un aña litúrgiko, i asina nos ta keda ku e entusiasmo i e deseo di drenta un temporada nobo di preparashon pa e fiestanan grandi di desèmber. Rumannan, Jesucristo ta Rey na un manera diferente di loke mundo ta comprende y hasta di loke vocabulario di idioma ta duna nos como splicacion. Awe Evangelio ta presenta Jesus riba trono, pero ta cruz ta su trono. E ta present'é cu un corona, un corona, pero di sumpiña ta su corona. Rondoná di un grupo di soldatnan, pero ku ta hasi bofon di dje huntu ku outoridatnan ku ta papia di poder ku un rei mester mustra. Si bo ta rei di hudionan, salba bo mes. Pero Hesus ta mustra su outoridat di rei na un otro manera kompletamente diferente. E no ta baha fo'i krus. E no ta salba su mes, ma e ta salba nos. E no ta respondé malu ku malu, ma e ta mustra e amor i entrega di e bon wardador ku a bini pa entregá su bida pa su karnénan. E ta reskatá nos pagando e presio ku su sanger. Pero e kriminal i e ladron arepentí sí ta deskubrí ku Hesus ta Rei di bèrdat. E ta realisá ku den e persona ei tin unu ku ta vense maldat ku pordon. I ta mira ku Hesus ta rei na un manera misterioso pero berdadero. I e ta kere ku loke ta skirbí riba kabes di Hesus, Hesus, Rei di hudionan, ta bèrdat. P'esei e ta bisa, Hesus, kòrda riba mi ora bo ta den bo Reino. I e ta risibí di Hesus e respuesta asina grandi i glorioso ku ta kambia su sufrimentu i agonia den un lus di speransa i felisidat inmenso. Awe mes lo bo ta huntu ku mi den Paraiso. Rumannan, e aña akí Papa Francisco a duna nos un mensahe pa selebrá e luna di òktober komo un luna estraordinario di mishon ku e lema Batisá i Mandá. I boso a ta bistiele den boso t-shirt tambe. Hopi di boso a cumpra t-shirt manera bunita pa nos coopera tambe pa e dia aki, verdad, Pastor Morrison? Nos ke sigui celebra y biba e realidad aki durante e aña pastoral completo te otro solemnidad di Cristo Rey 2020. Pasobra. Ta realidat i ta bai ta bal la pena pa nos profundisá loke Hesus a hasi i ta hasi pa nos for di dia di nos boutismo. Sí, El a aseptá nos i El a aseptá e sufrimentu di krus pa salba nos i pa nos bira parti di Su pueblo. Awor, ya konsiente di e regalo grandi akí, nos ta keda uní kuné i nos por pone nos mes na su sirbishi. Nos a nos a bira famia di Dios, manera nos a tende den e promé lektura, ora nos a bai ora nan a bai serka David pa e sera un pakto ku nan. Nos ta di e mesun sanger. Mas literalmente, nos ta weso di bo weso i karni di bo karni. Somos weso tuyo i karni tuya. We are your bone and flesh. Wij zijn uw botten en vlees. Pasobra na traduccion na Papiamento nan a bisa simplemente nos ta di e mesun sanger. Pero mi ta kere cu ta bunita pa corda cu ora Dios a crea hende, Homber, despues el a hende muhé, i el a bisa, Adam a bisa, Bo ta karni di mi karni i wesu di mi wesu. I esaki mi ta kere ku ta un imágen bunita pa nos kòrda ku ora nos a batisá, algu paresido a susedé, nos ta bira parti di e famia di Dios, maske no ta físikamente pero sí spiritualmente. I esaki no nos no mester lubidá. Signo di pertenensia. Nos ta pertenesé na e famia di Dios. P'esei nos tin ku aseptá tambe kon nos ta yuda otro, kon nos ta stima otro, kon nos ta pordoná otro. E realmente ta un bunita frase i un bunita manera pa nos por kòrda riba nos boutismo. Nos a drenta un gran famia i awe mi ta kere ku ta kontentu ku nos ta huntu aki pa selebrá e realidat aki. Awor komo hende batisá, e palabranan aki tin un sentido hopi mas profundo ainda, ya ku nos a keda uní ku Kristu na un manera sakramental, i nos ta karga tambe e markanan di Kristu krusifiká i resusitá, manera San Pablo ta bisa. Nos por kana kada dia riba e kaminda di e mesun amor i entrega di Hesus, i ofresé nos mes na e rumannan pa asina plama su mensahe i hasi su Reino visibel aki na mundu kaba. Papa Francisco ta sigui bisa e pensamentu aki, Hesus ta pidi nos awe pa nos lag'é ta nos Rei, un Rei ku pa medio di su palabra, su ehèmpel i su bida ta sakrifiká riba krus, a salba nos i pa su morto i pa su resureccion e ta indica nos e caminda pa yega na e hendenan perdi, pa ofrece nan un luz nobo i un existencia marca na duda pa miedo i pa e pruebanan di cada dia, haci nan un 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 existencia nobo. Pero nos no por lubida cu e reino di Jesus no ta di e mundo aki. E ora ei e lo duna nos bida un nifikashon nobo si nos no ta sigui e lógika di e mundu akí i di su reinan, gobernantenan. Pa Hesus nos ta pidi awe pa nos tur por hasi nos profeshon i nos renovashon di promesanan boutismal. Laga nos kòrda riba nos boutismo pa asina nos por ta lus pa otro tambe, lus ku ta iluminá skuridat di nos mundu. Nos a mira kuantu kos negativo ta pasando tambe den paisnan ku ta yama nan mes katóliko, na Amérika Latino. Berdaderamente ta un pensamentu pa nos por bisa ki sorto di fe i di fe kristian nos ta profesá pa despues ninga pa medio di aktonan di vandalismo, di violensia tremendo, nos ta perde kompletamente e kontrol i e imágen di nos komo rumannan den Kristu, seguidornan di Hesus morto i resusitá. E ora ei mi ta konkluí asina, Hesus ta bisa i ta i nos ta bisa kuné, Lo mi reina ku bo, Señor, ora lo bo Lo mi no hui for di lo mi hui for di grandesa i poder, brasando ku humildat i obediensia e krus di kada dia. Lo mi reina ku bo, Señor, ora mi ta konsiente ku mi no ta di e mundu aki, i ta p'esei nos lo nos lo komprondé awe manera abo a keda sin ku nan por a komprendé bo e dia ei. Lo mi reina ku bo, Señor, sin otro bandera ku esun di evangelio den mi man, sin otro arma ku esun di amor, sin otro korona ku esun di sirbishi. Amen.